Helo bawb, dyma'r beirniadaeth ar gyfer cystadleuaeth y Gadair ar gyfer Eisteddfod Brweder 2021. Ga i ddiolch yn fawr iawn yn gyntaf ar ran yr adran Gymraeg i bob un sydd wedi ymgeisio yng nghystadleuaethau'r adran, y cystadleuaethau gwaith cartref ac yn enwedig yng nghystadleuaeth y Gadair eleni. Braf iawn oedd gweld bod nifer wedi cystadlu eto eleni a hoffwn i ddiolch i ddisgyblion blwyddyn 7, 8, 9 yn ogystal â blwyddyn 10 am gystadlu yn y brif gystadleuaeth. Mae hyn yn dangos potensial mawr ar gyfer y gystadleuaeth yn y blynyddoedd i ddod. Roedd safon y gwaith yn dda iawn eto eleni a sawl un wedi dehongli'r thema y dyfodol mewn ffordd wahanol. Roedd rhaid ysgrifennu darn o farddoniaeth neu darn o ryddiaeth ac roedd sawl un wedi dangos dawn ysgrifennu eithriadol o dda. Oedd hi'n braf gweld cymaint o ymgeiswyr yn llwyddo i ddehongli'r thema mewn ffyrdd gwahanol a chreadigol. Dwi am ganolbwyntio ar y 3 ddaeth i'r brig. Yn gyntaf, na i drafod cerdd yr ymgeisydd gyda'r ffug enw Taten. Cerdd y gawn ni fan hyn am brofiad yr ymgeisydd yn cerdded adref. Mae'r bardd yn gweld ei hun yn y cymeriadau gwahanol y mae hi'n ei gweld ar y ffordd adre o'r ysgol. Mae'r bardd yn cwestiynu pa effaith mae'r bobl amrywiol yma wedi cael ar ei bywyd hi, yn y presennol ac am ddilyn ôl trai yn y dyfodol. Cerdd arall gawn ni gan Treiglad Perffaith. Cerdd yn canolbwyntio ar y profiad erchyll o fod derbyn canlyniadau ar ôl arholiad. Mae'r bardd yma wedi defnyddio'r odl yn fedrus yn ei waith, ac mae e'n sylwi erbyn diwedd y gerdd, diolch byth, bod rhyddhad, bod y dyfodol yn ddisglair ar ôl derbyn canlyniadau o safon uchel. Stori fer gawn ni gan Creision, ac mae'r awdur yma wedi bod yn trafod problem merch yn ei harddegau yn poeni am y dyfodol, yr holl benderfyniadau cymhleth y mae hi yn ei wynebu. Mae'r defnydd o gwestiynau rhethregol effeithiol yn y stori yn dangos hif meddwl a pha mor gymhleth yw hi i ddewis beth fydd ei llwybrau nesaf hi. Felly, pwy sydd wedi dod i'r brig? Yn drydydd, eleni, y mae Creision. Yn ail, Treiglad Perffaith, ac yn ennill y Gadair yn Eisteddfod Brweder yn 2021, y mae Taten. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. A dyma'r enwau sy'n cuddio tu ôl i'r ffug enwau, llongyfarchiadau mawr iawn i chi'ch 3 unwaith eto. Felly, yn drydydd, y mae Elin Davies o Lys Taf. Yn ail, Rhys Bowen, a mae o yn Llys Rhymni, a Martha Isaac sydd hefyd o Lys Rhymni. Llongyfarchiadau mawr i chi'ch 3.